Tutastay bir köşe saudağa tüstü. Arnamızga xabarlaskan Irgeli aulunun tırgındarı kartada köşe jok dep körsetilgen jerdi kojayını korşap aldı deyit. 10 şaqtı otbas üyine kirip şıga almaydı degen düymel endi istin tezdetip şeşilüün sıraydı. Jağdaydan jergilikti akimdik xabardar bolganımen jekemenşik jer iyesine künü qarap otır. Daulu meseleni demalıs künü tıngdap kelgen bolatınmın. Sujetke nazar salıñızdar. Kartada köşede belgilenen jerdi kojayını korşap algan eken. Al, жолу бар деп жер сатып алган жыршылык эки ортада каңтарылып отур. Мәселен, бул жер көше болуу тиіс, алайда жолдың ізі де салынбаған. Құрылысы қоршаудың арғы жағында қалған Тойғанбек Жәнібек баспанасын тұрғызу үшін көршісінің қорасынан өтіп жүр. Сондықтан тас құмын алыстан арбамен тасып, бөтеннің босағасы арқылы алып кіреді. Қолмен арбамен тасып, құйып жатырмыз. Негізгі жолымыз мына жақта болу керек еді. Көрдіңіздер? Көршінің жолын өтесіз. Келдік. Мына көршінің жолы демес қой, көршінің бұл кәдімгі территориясы өзім үй салып атқан есігін алды. Қоршауда қалған бірнеше отбасы о баста жер алғанда бұл жердің көше болатынына көзіміз жеткен еді деп таң қалып отыр. Кейін маңайының бәріне үй салынып біткен соң екі ортада қалғандарын ұққан. Иә, сатылып кеткен. Қазір иесі айтып жатыр, жерді жаңа жолды сатып алыңдар деп отыр. Сомасын айтты ма? Сомасын жоқ, әлі айтқан жоқ. Biz mamır ayında aldık. Sol kısta biz bildik. Alğan kezde kartada jol körsetken ais.kz degen saytından qarağanbız, tekserip aldık. Qamalıp qaldık degen xalq mundayğa jol bergen äkimdikti kınalaydı. Sözlerinşe är jer teliminin ornalasuun jergilikti bilik bölüü kerek et deydi. Alayda Irgeli aulunun äkimi irgeles jatkan jer telimi jekening menşiginde bolğan soñ zañ boyunşa köşe jasauğa qaqısı joq mıs. Jer telimdi bölgen kezde kişkene qateliktir ketti dep oylayım. Дұрыс бөлінбеген. Кім тарапы? Бұл жерде архитектура уполномочен, иә, құқылы осы жер жаңдай бөлген кезде. Бірақ архитектура жаңа мен генплан бас жоспарын көрдім. Үй тұрғызсаң қызыл сызығына дейін тексеретін әкімдік жер бөлінгенде шет қалдық деген жұрт түсінбейді ал. Ал аудандық жер қатынастары бөлімінің басшысы әу баста көшенің болмағанын айтады. Бұл кісілердің первоначально сатып алған жердің иесі жол берді ғой. Сол жол жоқ болып отыр ғой бұл кісілерде. Бұл жол қайдан енді? Ол кісі ешқандай планға ештеңе кіргізбеген. Мемлекет өзіне алады да, мемлекет арқылы жол қойып қояды. Бұл процесс қанша уақытта алуы мүмкін? Ол ең бірінші мәжбүрлі түрде алуға шешім шыға алады. Ол 75 жер мемлекет тарапынан жаңағы арестке қойылады. Содан кейін бюджетте қарастырылады. Ал 4 гектар жердің иесі тұрғындармен өзара сөйлесуге дайынмын деп отыр. Алайда жолға деп бөлетін жердің құнын бізге де атамады. Тек тұрғындарды өздері сатып алған жердің иесі алдап отыр деп қысқа қайырды. Енді бұрынғы егесі сондай ғой, жасаған ғой, алаяқты жасаған ғой бұрынғы егесі. Мына жерде көше түсет, мына жерден бүйтет деп, біреудің жерінен көше түсет, мына жерден көше түсет деп тапқан ғой өздері. Ай, мәміле келеміз ғой, мынап келмейміз, айналайын. Қарап баспанасына басқа жақтан кіріп жүрген жұрттың мәселесін бірнеше нұсқа арқылы шешуге болатын көрінеді. Бірақ оған тағы қанша уақыт кететіні белгісіз. Ал көршінің жерінен көше деметкен елдің ендігі амалы келісу ғана болмақ. Әлібек Шынтемір, Медет Саматұлы, Алматы арнасы.